Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd. Fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Qalallahu Teala fi kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu, inna halaknakum min zekerin ve unsa. Ve cealnakum şuuben ve kabaile litaarafu. İnne ekramekum indallahi etkakum, innallaha alimun habir. Sadakallahul azim. Aziz ve ürmetli cemaat. Başta bir sizge teşekkür etmege isteyim. Tertip-nizamğa uyğanıñız içün, alınğan tedbirlerni yerine ketirgeniñiz içün Allahu Teala epiñizden razı olsun. Allahu Teala bizlerge daa güzel, aydın, parlaq künler şu güzel Vatanımızda körsetsin inşallah. Çünki farqlı fetvalar çıqarğan, farqlı qararlar öz başına ortağa atqan kişiler de az degildir. Diniy idare cuma namazına barılmaycaq degende, barılacaq degenler, endi cumağa barılacaq degende, cumağa barılmasın dep fetva çıqarğanlar, maalesef, halqımız içinde bar. Cemaatnıñ ne qadar olğanını mına şundan körmege mümkün. Amma men şunı aytayım ki, kim de kim öz başına cumağa barılır ya da barılmaz şeklinde fetva çıqarsa, cumağa o lafqa esaslanıp kelmegen ne qadar kişi bar ise, günahı onı kişiniñ boynunadır. Çünki er bir insan özüñ sırasını bilmek kerek. Sende olmağan aqnı sen qullanıp, halqnı alâqadar etken bir qaral aldığıñ taqdirde, Allahnıñ ögünde de bunıñ mesüliyetini boynuña, demek ki, astıñ. Bu cesürlikni bu kibi sözlerni aytqan insanlar da, Demek ki, özlerinde tapalar. Amma emin oluñız ki, Allahnıñ ögünde insanlarğa, insanlarnı bu farznı yerine ketirmekten uzaqlaştırğanları içün cevapkâr olacaqtırlar, tenbiye bizden, aytıp añlatmaq bizden. Onıñ içün insanlar bir Millet olacaq olsa, olarnıñ bir samoorganizatsiyası olmaq kerek, bir tertip-nizam içinde areket etmek kerekler, er şeyge cevapkâr olğan bir organları bardır ve er şey tertip-nizamnen ola. Eger de er kes istegeni qararnı çıqarsa, olar bir millet, bir halq olmay, olar bir toplulıq ola. Ve soñ, öyle er kes öz başına buyruq bolıp cürgen bir toplulıqnıñ içine şeytan kirip belli bir qısmını ayıra. Ve ondan soñ iç bir maqsatqa bu toplulıq er ne qadar yüreginde imanı olsa olsun irişip olamay, çünki küç, quvet, maqsatqa yetmek birlik-beraberliktedir, başqa şeyde degildir. Ekinci olaraq, bugün Qırımtatar Milliy Bayraq Künü. Onıñ içün men bizim böyle şanlı bayrağımız olğanı sebebinden epiñizni tebriklemege isteyim. Allahu Teala bu bayraqnı Qırım köklerinden eksik eylemesin inşallah. Bu bayraq daima başımız üstünde, Vatanımızıñ kök qubbesinde dalğalansın. Çünki o, dalğalanmağa lâyıq bir bayraqtır. O, ecdatımıznıñ, atalarımıznıñ bizge emanetidir. Er bir milletniñ özüniñ bir alâmetleri bardır ve bayrağı şu cümledendir. O, bir bez parçası degildir. O, milletniñ ğururudır, şerefidir, milletniñ bar olğanını körsetken bir alâmettir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Hucurat suresi on üçünci ayette baqıñız ne buyura, Ya eyyühen-nas, ey insanlar, tek müminler degil, bütün insanlarğa muracaattır bu. Biz sizni bir erkek ve qadından yarattıq, dey Allahu Teala. Ve cealnakum şuuban ve qabaile, sizlerni qabilelerge ve halqlarğa ayırdıq. Halq-halq yaptıq. Litaarafu, bir-biriñiznen tanışmañız içün. İnne ekramekum indallahi etqakum, amma siziñ içiñizden eñ şerefli, eñ qıymetli insan Allahtan eñ çoq qorqanıñızdır, dep buyura. Bu cümlenen er angi bir şovinist areketlerniñ ögüni qapatqan ola Allahu Teala. Çünki men başqalarından daa büyüküm degen sözge izin yoq. Ya nege izin bar? Ahlâq, terbiyege, ibadetke, faydalı güzel işlerge. Mına bunıñnen sen üstün ola bilirsiñ. Yoqsa qanıñnen sen üstün degilsiñ, Allahu Teala er kesni teñ yaratqandır. İnnallâhe alîmun habîr, Allahu Teala elbette er kesin areketini, tüşüncesini, sözüni bilmekte. Biz gizlesek bile, Allahu Teala bunı bile ve oña köre esap etecek. Amma demek istegenim şey şudur, eger Allahu Teala ayırğan olsa, demek ki, bu ayrı-ayrı qabile ve millet oluşnıñ bir köstergeleri bardır. Onıñ içün er bir Halqnıñ Allahu Teala ayırdı ve er birine bir til berdi, örf-adet berdi, bir bayraq berdi, bir vatan berdi. Demek ki, bunlar Allahtan da bir bir emanettir. Biz olarnı muafaza etmek kerekmiz. Başqalarnıñ ögünde büyüklenmek içün degil, amma bizim bir farqımız, güzelligimiz olması içün. Ve böyle etip dünyada bir şırnıqlıq meydanğa kele, tıpqı yüzlerce çiçekten meydanğa kelgen bir bağçadayın. Böyle milletler ayrı-ayrı. Onıñ içün özümizin bayrağımıznıñ qıymetini bileyik. Er vaqıt er bir millet bunı bilmek kerek ve onıñ içün eskiden nice-nice canlar berildi tarihte, bunı bileyik. Bu bayraq Tamğalı bayraq astında nice fethler yapıldı dinimiz içün. Onıñ içün bazı vaqıt acılıqta bu bayraq altında turmaq milliyetçilik eken, men turmaycam, dep çetke çekilgen vatandaşlarımız bar. Onıñ içün men bellesem, biz bu meselelerge muqayt olmaq kerekmiz ve bizni bir yoq oluşqa, millet olaraq yoq oluşqa alıp barğan er angi bir ecnebiy tüşünce, areket ve ideologiyalarğa pek muqayt olmaq kerekmiz, pek muqayt olmaq kerekmiz ve Allahu Taalânıñ bizge berdigi bu güzel şeylerni, emanetlerni muafaza etmek kerekmiz. Tıpqı ecdat bizge nasıl ketirdi, biz de kelecek nesillerge onı bu şekilde qaldırmaq bizim boynumızın borcudır. Allahu Taalâ em bizlerni, em bütün beraber yaşağanımız mında farqlı milletlerden insanlarnı Güle mabetli güzellik içinde şu güzel Vatanımızda yaşatsın inşalla. Bütün hastalıqlardan, fenalıqlardan, belâlardan er kesni muhafaza eylesin. Bizlerge de, şu cümleden bütün İslam ümmetine ve şu cümleden bizim mındaqı Qırım musulman ümmetine de daa yükseklerge irişmege, Em maddiy, em de maneviy olaraq daa küçlü olmağa, daa basiretli, ileri körüşli olmağa, öz Vatanımıznı abadanlaştırıp, mında er kesnen birlik-beraberlikte bahtlı-çastlı yaşamaqlar qısmet eylesin, bizim bütün hayırlı işlerimizde Allahu Teala yardımcı olsun. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebliğan nizam, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn, Elâ inned-dîne indellâhil islâm, Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn, es-salâtu ves-selâmu alâ rasûlinâ Muhammedin. Ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve takrimen li fehameti şan-ı şerafi safiyyi. Feqale azze ve celle min qailin muhbiran ve amira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme varla anil batil hulefâ, seyyidina Ebi Bekrin ve Umara ve Usmana ve Aliyyin zevi sıdkı vel vefa, ve bakiyetil aşretil mübeşşereti ve ali beytil Mustafa, ve anil ensari vel muhacirine ve tabi'ine ila yevmil ceza. Allahümme ağfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ihya minhum vel emvat bi fadlike ve cudike ya qaribun mucibud da'avat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bag'i ya'izukum leallekum tezekkerun. Aziz musulmanlar, sayğılı cemaat, Allahu Teala şu oquğanım ayet-i kerimede buyura ki, Allah sizlerge adaletni, yahşılıqnı ve soy-sopqa bir şeyler bermekni emir buyura, sizlerni zulum etmekten, yaramaylıqtan ve çirkin areketler yapmaqtan alıqoya, yani sizge bularnı yasaqlay ve Allahu Teala bu şekilde bekim tutarsıñız, qulaq asarsıñız dep sizge nasiat ete. Cumañız hayırlı-mubarek olsun!